Netokonda seminano bya Afcon ejibone goterukia oika sensemo ye chigosori ya Afcon yagendreta sensemo ya Cameroon mulikito we chigosori Ndemo Steven na manga sensemo ye chigosori. Nakwenda mwanche muri asomoro belibwa Afcon special astukoli amamera na African Cup of Nations agendrete imeye ense ya Cameroon aso wemena gotebia mange gwetani alitokora segeti omwanche muri tukolia igoro nigo twachagete entunda ya gatatu go round 3 ya NSML ye chirombe ase chitimu au chiwo chikogosori egosori yabo yo muri osegosori ya gatatu imeye chirombe chirichire omwanche muri wikira bone genyora muri tukolia igoro ntoigeto mweli o group A abwa se timu ya Cameroon ya litakogosori ne timu menyeka inebuna Cape Verde kondo mwanche muri karishita kamera ngo kianda cherete nige timu ya Cameroon na Cape Verde chete makali yegolia yemo ase golia yemo abono ase timu ya Cameroon nonyeti ya igeti okogani kulikwa ya watu ko bwa chiko soli chechi onsisa to chirombe yabete na mbe yemo ime ya group A mega yoko bwa chiko soli bere na kwenda makali go solia yemo inyira mwanche muri witerese go soli na abu nigo mo soli Abubakar we timu ya Cameroon avungete golia ya gatano na kwa top scorer wikira boniga abu asarumo gosoli omutangani ko munga sekere gosoli ime ya entunde ya Afcon South African Cup of Nations totena yo mwancho muri ase gosoli ndia gosoli tikuigoro nigo timu ya Ethiopia na te gosoli ne timu ya Burkina Faso abasi timu ya Ethiopia yanyolete point ya yentangani magego siri meno bya ibitangani bibere abono maga yo kwenda makali yagolia masegolia mone timu ya Burkina Faso nikobona Burkina Faso yabete na mbaibere nonyeke bwate chi point inyenye ne timu ya Cape Verde tokoleli head to head kare timu ya Burkina Faso ne timu ya Cape Verde cha umirana nigo timu ya Burkina Faso ite timu ya Cape Verde abone si timu ya Burkina Faso irigoro ya Cape Verde nonyeke bwate chi point inye gwikira boniga abase bono Burkina Faso na Cameroon chenyo li bagalia bene usiri bagalia direct kwenda ime ya round of 16 timu ya Cape Verde uikeganye chigosoli chechirombe chonsi entonda ya gatatu ko group A mpaka group F erore go senebe gatechi timu chiri chinge cha bere na mbai 3 chiranyolira bagalia bene se chitimu chirinye chiri chitimu cha bete na mbai 3 imeya chirombe au konyorali bagalia bene lyo kwenda ime ya round of 16 omwanche muri ntobwati chigosoli au chirabe ime ya group B C D E na F katia iga ese wiki etole koranti mukichiri chiranyolira bagalia bene lyo gusuka mutu nyorabuna asentunda ya kabere getimu na Algeria ya sireke meneno kiaye magayo kwenda kwenda makalia segosoli entangane igontore timu ya Algeria abanyangongo bwabongo igabega kombe kegia African Cup of Nations mbanyale ko bwegosoli yabo ya yo moya libare usembanyolira bagalia bene lyo gosoa asentunde ko bwati ya mamerene ya African Cup of Nations nyirabona kurega segeta seni kia Ndizi TV ndabeta gotebikire gento kira korekane ko rwa senseli ya Cameroon na buna botambe ile Italian Ndemo Steven captain 001 we chigosoli.